Үтүө күнүнэн Софрон Данилов барытын киһи оҥорор. Уйбаанчык уол биир сааскы күн колхоз тутуутун биригээдэтин үлэһиттэрэ улахан кулууп дьиэтин туталларын баран көрдө. Онно болуотунньуктар суон баҕайы бэрэбинэлэри көбүс-көнө, ып-ыраас гына кылбаччы суоралларын ымсыыра одууласта. Күнүс аҕата аһыы кэлбитигэр кини көрдөстө: «Аҕаа, миэхэ сүгэтэ атыылас, мин кыра дьиэ оҥостуом этэ, көрөөр эрэ». Аҕата киэһэ уолугар кыра чохороон аҕалла. Аҕыйах хонон баран Уйбаанчык эстэлээрдэр мастарыскыайдарыгар сырытта. Онно эстэлээрдэр хаптаһыны тэбис-тэҥ, мэктиэтигэр лаахтаах курдук килэриччи устуруустаан ыскааптары оҥороллорун сөҕө көрдө. Уол киэһэ аҕатыгар эттэ: «Аҕаа, мин устуруустааҕым буоллар, кинигэ уурар ыскаап оҥостуом этэ». Сарсыныгар аҕата уолугар кыра устуруус аҕалла. Өссө хас да хонук ааста. Уйбаанчык тимир уустара уһанар дьиэлэригэр сылдьан хаһан да көрбөтөх дьиктитин көрдө. Дьиэ ортотугар күөрт үрдэҕин аайы күөх төрүнүнэн сирэлиэр күтүр улахан холумтан баар. Уустар ол холумтантан сып-сымнаҕас, кып-кыһыл тимири таһааран балталаан, хойгуону, ат боккуобун быһаҕы оҥороллор эбит. Уол киэһэ аҕатыгар эттэ: «Аҕаа, мин балталааҕым буоллар тимиртэн арааһын устуом этэ». Аҕата уолун баҕатын толордо, өтүйэ булан биэрдэ. Хас да хонук ааста, арай биирдэ өрөбүл күн сарсыарда аҕата Уйбаанчыкка эттэ: Болуотунньуктар курдук кыра дьиэ туттуом диэн сүгэ ылбытыҥ, эстэлээрдэр курдук ыскаап оҥоруох буолан устуруус булларбытыҥ, тимиринэн уһаныам диэҥҥин өтүйэ аҕалтарбытыҥ. Дьэ көрдө эрэ туох оҥордуҥ? Уйбаанча саҥата суох сукуллан турбахтаат, тэҥнэһиэ дуо, уһанар тэрилин уонна тугу оҥорбутун көтөҕөн аҕалан, хос ортотугар кутан кэбистэ. Онно сүгэтэ, устурууһа, өтүйэтэ лоһугураһа түстүлэр. Ойута суоруллубут мас сыыстара, кэрдиистии устуруустаммыт хаптаһын лоскуйдара, уот сиэн кэриэрдибит тимир тоһоҕолоро хачыгыраһа түстүлэр. «Хайа доҕор, дьиэҥ, ыскаабыҥ, быһаҕыҥ ханналарый?» диэн аҕата уолуттан ыйытта. «Бу, диэтэ Уйбаанчык уоһун иһигэр, бу мас сатаан көнүтүк суоруллубат, ити хаптаһын дэхситик устуруустаммат, бу тоһоҕо кыайан балтыламмат». «Тоҕо?» Билбэппин. Онтон мин билэбин диэтэ аҕата уолугар. Өйдөө, уһанар тэрил бэйэтэ тугу да оҥорбот. Сүгэ, устуруус, бэрэбинэни, хаптаһыны бэйэлэрэ кыайан суорбаттар, устуруустаабаттар. Балта бэйэтэ таптайбат. Барыны бары киһи оҥорор. Киһи мындыр өйө, уран илиитэ, ол иһин киһи барыны барытын сатыыр буола үөрэниэхтээх. Өйдөөтүҥ дуо?